Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Governor Bong Lacson nagpaidalom sa isolation. Councilor Novero nagpasiguro preparado ang syudad sa pagtaas ng kasos ng COVID-19. Sa balita national, Department of Health ginmanduan nga imbestigahan ang mga nakapabaguna nga wala malakip sa medical frontliners. 94% sa mga Pinoy nagakabalaka nga matapikan sang COVID-19. Sa balita international, Germany may paandam angot sa biyahe padulong kagikan sa 4 ka katupad nga mga pungsod. Sa balita sa sports, Brandon Roser, ikatatlong Filipino foreign player nga nagpirma sang 3-on-3 contract sa PBA. Sa balita entertainment, pambatos ng Pilipinas si Miss Grand International sulod sa top 10 best in national costume. Samtang sa aton sa balita espesyal, paano pag-flirt with dignity. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Marso 17 o kun Marso 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Gindeklarar na sang pag-asa ang panahon sang tigilirit o kun dry season o kun summer season sa Pilipinas. Sa ginpagawa nga pahayag sang Weather Bureau, nagtapos na ang northeast monsoon o kun amihan sa pungsod. Bangod diri, ginalauman ang kung napaabot na ang mainit nga panahon sa masunod nga mga inadlaw. Ginpahayag man sa pag-asa ang posibilidad nga maka-eksperyensya sa gihapon sang isolated thunderstorm. Bangod diri, ginabisuhan ang publiko nga likawan ang pila ka aktibidad agud makalikaw sa heat stress. Mag-inuman sa tubig agud malikawan ang dehydration. Sa karon, easterlies lamang ang nag-apekto sa dako nga bahin sa pungsod. Ang aton nga temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtub sa 34 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag la 5:53 kaina, magatunod naman la 5:59 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Welcome sa aton diri nga Aksyon Balita Morning Edition. Welcome na sa aton show. What show? Welcome to the show. Asa man nag-send bala sang stars. Standby lang anay ha kay may problema jutay daw na. Standby lang na load niyo. Daw nagkuan bala na nagproblema no. I think may problema ang sa Facebook. So, grabe no, abi ko tawo lang bala may problema. Gani man, oo. Facebook meron man. So, daw muna ang rason nga daw hindi pa kamo ka-send sang stars, no? So, yes. Anyway, baga ginakuha na to na, ginatanaw na to kung ano ang mahimo naton para nga mabalik sa normal nga sitwasyon. Dali lang. IATF ka. Hindi ka danay kaya nga kung gali nga kung ano way kumadala. Sige. Good morning. Of course, Sir Alex Monteza, Robert Roma, good morning man sir. Julius Horvidalia, good morning. Kay Robert Roma, Ma'am Eden, ga-monitor lang from Isabela. Sir, good morning. Kay Guillermo Clarito, Ma'am Eden, may isang pagkapula mo do turon. Nga pula ang turon ha, do brown mo ng turon. Bia Jonathan, good morning. Action Radyo Bacolod, good morning. EFC. Kumpare, good morning man. Action boy, nagkakadla ko bala kay hambal ni Guillermo Clarito. Hambal ya, Ma'am Eden, isang pagkapula mo daw turon. Pula ang turon. Daw turo ko ro. Turon yung butang niya diyo. Turon gid ya. Oo. Nga pula gro mataya Naman. Sir Joval Trinidad, good morning man. Naga-monitor lang sila through Transistor Radio sa Rising City of the South. Greetings to the number 1 AM radio station. Salamat. Di ka na dampi man? Kay Joval Trinidad. Okay.
Kay Rochelle Evangelista, good morning man. Kay Guillermo Clarito Boy Miguel Brillano sang Barangay 30. Hambal ni Noviachi, if you are reading this and you are struggling and feeling down, ari mo gid ay. Ari mo gid. Miko ko Maui Kanyada Jr. Good morning mandara sa imo sa Barangay Sumag. Hambal ni Guillermo turo na mamide na sobra niya ng N. Siling mo na nga turo gid eh. Tiki sobra niya N basa ko lang yan ano yan. Sige, sa kay Rochelle Evangelista, good morning manda kay Ricky kagay migo niya butoy ka pangapid o subong sa iya. Sige. Kay Mela Cornell. Hindi na siya ang kuhanin ng chips, hindi Cornell? siya. Alay mo na yan. Cornell. Palge. Good Binong morning. 70. Good morning sa imo dra kag kay Lily kuno kag Sander. Si Lily gali abi ko ni mangod mo nagli niya asawa. Si Binong 70 may asawa nagli. Yes. Good morning. Good morning dra sa imo Binong 70. Nakatugnaw gid sang ano. Gani man. Ito pa narindog sang akon nga Sangimo Valahevs. sang ano, dali lang kay Kaya naka-sweater to ginaya si ano mo. Si Aksyon Fred naka-sweater. Kita yung may mga buho-buho pa yan. Ito damo alagyan. Kay Marie Jasmine Pinogan. Good morning man sa imo, no? Sa kay watching from Tangub Rojas. Robert Sonyo, maayong agaman dira sa Solas family. Good morning. Florence Solas sa Team Solas. Good morning. Sige, standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, nagpaidalon sa isolation si Negros Occidental Governor Bong Lacson matapos magpositibo ang 4 ka staff sa Kapitolyo Provincial, lakip na si PIMT Head Dr. Sefar Gerard Cailian. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Lacson nga nag-isolate ini matapos iya naka-close contact si Cailian sa dong Martes, Marso 24. Sulo pa kay Lacson sa Domingo, Marso 28 kung buwas nga adlaw ang iyang schedule para sa swab test. 5 ka adlaw matapos ang close contact. Sa karon temporaryo naka-lockdown ang opisina ni Lacson, ang opisina ni Cailian kag ang Provincial Administrator's Office para sa disinfection. Well, right now, nag-quarantine na lang ko. Why ako nagwa sa kwarto. This morning, early morning, nagtawag sa akong si Attorney Diaz to give me that information. And my last contact with Dr. Zepar Cailian was Tuesday afternoon. No? So I would like to apologize for people that I mingled with Wednesday and yesterday. No? We did not expect this. Just observe yourself. Kung nothing important, just stay home lang, anay. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Temporaryo naman ginpaidalom sa lockdown ang opisina ng Provincial Disaster Management Program Division ng Provincial Incident Management Team na Dr. Zefar Gerard Cailian matapos ini siya ang nagpositibo sa COVID-19, lakip ng iya 3 ka mga staff. Sa interview section hotline, yan kumpirma ni Cailian ini siya nagpositibo sa COVID-19 na pang asymptomatic kag naka-isolate na. Sunod kay Cailian, subong kung tani nga daw kung kahapon ni adlaw ang iya schedule nga magpabakuna apang hindi madayon matapos ginpahibalo siya nga positibo siya sa virus. Magluwas sa opisina ni Cailian, ginpaidalaman sa temporaryo ng lockdown ang Governor's Office kag Provincial Administrator's Office. Iti dapat subong kami nagigad kami mapa-injection. Okay. Kay mapa-injection kami subong adlaw. So in prelude sina basta frontliner ka, you have to be tested and you have to be swab, no? Para makita kiti may adverse effect medyo mera kung positive ka then turukan ka sang aton nga AstraZeneca. So to ensure nga muna nagpa-swab. Si Dr. Zefar Gerard Cailian. Ginkumpirma naman ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glass Gonzales nga may 4 ka mapuluyan sa iya barangay sa Takuling nga ilagin sealed off
bangod sa kaso sang COVID-19. Sunod kay Gonzales, ini nga kaso ang makabing local transmission bangod sa direkta nga contact sa mga miyembro sang pamilya sa ila himata nga nagpositibo sa virus. Duran man ni Gonzales, gindala na sa quarantine center ang mga pasyente nga nagpositibo, samtang ginamonitor naman sa barangay ang mga miyembro sa ila pamilya nga quarantine sa ila tagsa ka mapuluyan kag nagahulat man sa resulta sa ilang swab test. Liwat naman nga ginpasiguro ni Councilor Renisito Novero, Chairman sa Quarantine Center Action Team ukon na QCAT nga may preparasyon ang syudad sa Bacolod angot sa natabo nga pagtaas ang kaso sang COVID-19. Sunod kay Novero, naprepara na sang iya komitiba upod sa naglain-lain nga mga departamento ang tanan nga mga quarantine centers nga sadto gin-utilize man sang syudad. Lubos man nga ginapasalamatan sang konsehal nga sa payak sa natabo nga pagtaas ang kaso sang COVID sa syudad, kalabanan sa mga pasyente nang asymptomatic, gani nagalaom ini nga kuntani hindi na maglala pa ang sitwasyon sa palabuton. Plano naman sang Liga ng mga Barangay sa siyudad sa Bacolod nga magpatigayon sang lapnagon nga information kag education campaign angot sa vaccination program pagkatapos sang Semana Santa. Sunod kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glass Gonzales, mayara na sa pila ka mga lugar nga nakaumpisa sila trabaho apang ini ang temporaryo nga napauntat bangod sang natabo nga pagtaas sa kaso sang COVID-19. Duran man ni Gonzales, base sa gintihon nga estratehiya sa iyang makopdanan nga mga punong barangay, ang aktibidad ang patigayunon sa tagsa ka mga komunidad para sa tuyo nga hindi man mabudlayan ang ilang mga residente. Sa piyak nga bahin, nagpasalamat ang konsehal sa positibo nga sabat sang publiko sa panawagan nga magparehistro, ilabi na sa nagataas nga porsyento sang publiko nga nagapakita sa interes nga magpabakuna sang COVID-19 vaccine. Sa katapusan nga balita lokal, ginhimo sa karon nga monitoring team ang pila sa mga katapos ang contact tracers sa Department of the Interior and Local Government sa siyudad sa Bacolod agon magbulig sa paglibot sa kada establishmento para masiguro nga ginaobserbar ang minimum health protocols. Sa interview section Fighting Line, ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center, ang ginahimo o kung ginahimo sa DILG contact tracers among gina-check kung gina-implementar ang backtrack system paagi naman sa monitoring form. Dugang pa ni Sorongon, wala man nagauntat sa paglibot kag pagkadto sa kada establishmentong Bacolod monitoring team kag sanitary inspectors agon masiguro nga ginasunod ang health protocol sa tuyo nga mapungga ng paglaptas ng COVID-19. Sa record ni Sorongon, may 24 ka kasos ng COVID-19 ang syudad sa Bacolod sa diin, 21 ang close contacts kag 3 naman ang bag-o nga kaso. Department of Health ginmanduan nga imbestigahan ang mga nakapabakuna nga wala malakip sa medical frontliners. Samtang 94 sa mga Pinoy nagakabalaka nga matapikan sang COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka pa bala?
Okay, good morning liwat sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook kay Jose Haro Balasabas. Good morning kuno sa Familia Balasabas sa Barangay Tabo Ilog kag sa Purok Kansilayan. Raymark Estares sa kay Vanessa Mayo. Ma'am Van, good morning dira sa imo. Nya padayon lang sa tanan nga members sang EFC support ARB number 1 live and support from Minnesota. Ay. Kita mo ang iyang TikTok? Yes. Gusto ko maamo ka man to. Okay. Ato? Amo man to din bayo ko? Kasi singin na sa bayo ni Ma'am Van. Oo, amo man to. Para magkalaula ang karir mo. Magkalawasaang. Kalawasaag. Hindi mo. Romy Mananghaya, good morning ka na watching from Yufuf, Saudi Arabia. M. Samoso, 2 days to go. Happy birthday ko na to my beautiful monster. A very countdown. A very countdown ka pala, ma. Thank you so much, Ems Aboso. Jelimar Hordan, good morning man. Kag sa amigo niya kuno sa La Paz si Shervain Perez. Good morning. Sakay sa Team Solas liwata, good morning dira sa inyo. Kay Florence Solas, ang reyna sa mga reyna. Kundi may reyna na yang ang asamon bis pano kay may reyna. Siya pag niyang reyna, tipuno ng tanan nga reyna, siyang pinaka-reyna. Oh wow, grabe. Amazing. Pwerte niya si Florence Solas. Si Joanne Pagid Solas, ang iyang sister. Mga beautiful ni sila nga mga sisterakas. Sisterakas. Thank you, Madam Nonsky. Danay, super great si Madam Nonsky. Wala advance happy birthday. Dira sa aton nga group chat. Thank you so much, miss. Nagkasa-countdown sila. Oo, doon na pressure ko. Kay ka-classmate ko, Edwin Escopel, shout out sa tanan nga kapamati, kay tanaw sa Purok Kalubay, Barangay Sampinit, Bago City. Sa taga Purok Kalubay, kay taga Purok Kalubay ni si classmate Edwin, no? Rodora Syoko, monitor lang sa Hong Kong. Good morning dira sa imo. Action boy, anong feeling mo? Ang edad mo, wala na, hindi mo na makita sa kalendaryo. Ako? Sa Bingo. Although age is just a number. Okay. Sa Bingguhan ako katanaw. Sa Bingguhan. Sa Bingo. Hasta, Kaya ano ara pa sa Bingo. Sa 75 na Bingo mo. Good. Okay. Timayo man. Ako yun kalayo pa no. Manog 18 pa lang ko mo. Manog 18 ka man di sa Aksyon Radio. Tiba sang edad mo. Manog 18 ka di sa Aksyon Radio. Hindi ikaw na iyan sa lulubrak. Manog 18 years old pa lang ko. Ang iba nga balila, binila ko no 11. Hindi nyo mabagbatam 18 na kuya. Kung abi ko na grade 6 ka pa lang mo. Ha? Abi ko grade 6. Ano man ko ba? Kay Jerry Enriquez, Sangtan sa Cavite. Good morning dira sa inyo. Good morning. Sa kay Ihado ko, Carol Montoya. Ihado? Ihada. Good morning sa imo dira sa Quezon City. Tomas Bronyola. Good morning. Good morning. Kay Mila Alit, may agaman. Kag kay Jeanette Delino, kag kagawad Mira Polidario, kag Ulay Abalahon sang Barangay Kabog. Yes. May kapinadab lang nga namin sa Barangay Kabog, kapihan lang nga namin. Kadto tapos kadamo bala sang kaladtuan ta no? Kadto pagtapos mo pangape. Yung charge lang kay kagawad Ulay. Habalo ko lang. Hindi kundi kay kagawad Ulay kay Kapitan Jojo. Walayang. Sige. Panglista ko na karon be. Panglista ko na karon. Kung hindi sila Gusto mo lang alalang ko balaw. Kung hindi nila ma-charge malalaman gid nila. Malalaman. Kaya makadto tapos ma-charge mo yung ka very wrong. Huwag ka namin. Siling ni Ronnie Manangaya, niya ka namin kay Inday Eden, ay buhok daw, munyika. Wow! Actually, may Barbie. Actually, hindi nahulog. Kung gusto nyo magkanta, kung magsaot ko, hulog lang. Ang buhok ang inamuno, hindi kayong imo nga slit. Hindi kaya bali ang daw munyika. Ganit. Ano na, slit diba? Na siya? Ha? Slit? Hindi Anong panawag sa dughan mo na nga? Na-retreat. Retreat. Naratrat. Retreat. Na-retreat. Doon sa, kung ano ba? The retreat ba? Yana Castillon, good morning man. Sa family Villanueva, kuno kay sa family Castillon. Mayong aga. Yes, good morning. Kay Teresa Linaha Kayaw, kay Jen Buerom, kay Maria Fe, kay Lalaine Grace Ibarra. Good morning. Yes. Kay si Ma'am Christine Menyes Villalobos, naskipan mo ha. Good morning. Sige. Kay RG Robert Lamims, good morning. Pag-year ako sa kapatid ko. Pag-greet Pag-greet niya ko no kapatid niya si Marivic
Clamis Kapawa sa Barangay Kabatangan, Talizay City. Oh, gilain na nila. Gali ang konsubong. Gilain na nila. Salamat musika. Na Amo na? sabisahan ko na. 0915 GCash 0915. Sino to na ngayon? Si mo account na. Ay, good morning. Gali kay Princess Santa Ana. Ara sa Dubai. Yeah. Good morning. Sila niya pa. Si Tito Boy, mangkutabi ko na ang iyang account number. Kalalbaan. Hello, Auntie Mimi Martinez, Laraga Wacha, and Tita Margie, and of course, Uncle Victor Martinez, and sa akin yung mga American cousins. Good morning. Yung American Miss you. cousins ka man. Yes, of course. Wala ko yung kapuli. Ano kaya? Kay Rona Rihida Trava, good morning man sa imo. Sa kay Tatay Teddy, kano good morning. Kag sa iya, kay Inday Priya, kag Baby Yuki, good morning. Kag sa mga babies man ni Tita Mimi, kay Gio, Leilani, and Sofia. Hello, good morning. Ay, good evening sila. Kay Mimi Martinez. Amo na gani si Tita. As tita mo gani. Yes, Hindi pwede nga mag-greet ko kay tita mo. Sige, pwede. Happy birthday manggali kay Hermie Pahilanga. Halin kay Ma'am Luing Melos. Ma'am Hermie Pahilanga, happy birthday. Happy birthday to you. Kalawig. Ano ka may siupaw sa doon? Siyempre, wala na, no? Siupaw ka gano'n to gani? Balot. Oo. Oo, yun ka na. Oo, ang kwakoy pag ito. Kag mani. Ang wala na tilawan ligad. Ate, sige na, saan ba yan ay sa aton mga balita? Lokal, pati ka na, Loing. Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:21. Kag sa aton pagpabakod bagit sa lawas, batok sa pamalatian, ang Life Extension Vitamin D3, Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:22. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapaimbestigahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Department of Health ang report nga may mga individual nga napaboran kag nakapabakuna batok sa COVID-19 bisan hindi sila kalakip sa listahan sa mga medical frontliners. Sunod kay Duterte, bisan wala pa ang COVAX, para sa iya dapat maging prioridad ang mga vulnerable nga mga wala sa trabaho kag mga may balatian. Patag ni Duterte nga bangod donasyon lamang ang bakuna, nagpangayo sa listahan ang World Health Organization kung sino lang anay ang dapat mangin prioridad. Suno pa diri, wala na sunod ang listahan kabangdanan nga nagapangakig ang mga nurses, doctors kag health workers nga dapat mauna. Dugang pa sa presidente nga nahangpan niya ang batasan sa mga Filipino nga gusto paboran ang tanan, ilabi na ang mga abyan. Suno pa kay Duterte nga uyat niya ang listahan sa mga nagasalot sa linya kay gatugyan niya ini sa DOH. Nagawa naman sa Pulse Asia Survey nga 94% sa mga Pinoy ang nagakabalaka nga sila kung miyembro sila pamilya matapikan sa COVID-19, samtang 61% ang wala sang plano nga magpabakuna batok sa virus. Yara naman sa 3% sa mga Pinoy ang undecided, kag 3% man ang wala nagakabalaka kung matapikan sila sa virus. Ang survey ginpatigayan halin Pebrero 22 tudtong Marso 13 nga tuig, kag nagawa man sa survey nga safety concerns sa nagapangunang rason kung nga 61% sa mga Pinoy
Pinoy ang hindi magpabakuna. Ika-rekomendar naman ni Health Secretary Francisco Duque III sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga ma-upgrade ang kategorya sang overseas Filipino workers sa A4 sa priority list ng vaccination program sang gobyerno. Ginpahag ni Duque nga yara sa B5 category ang OFWs sa vaccine priority list sang gobyerno. Sunod kay Duque, siya mismo ang magatiglawa sa IATF para mapasaka ang estado sang OFWs sa prioritization framework. Ginpahag naman ni Quezon City Representative Precious Hipolito Castelo nga hindi nagakaigo ang show cause order batok sa mga opisyal nga nagsalot sa priority list sa vaccination program sa gobyerno. Sunod sa mamalida, dapat may sanction kag command responsibility nga atubangon agud manginhalimbawa sa publiko. Dugang pa ni Castelo, tuyo sini agud na mapapanaugan sa penalidad ang mga nagalapas kag mapahibalo nga ang gobyerno nasyonal seryoso sa pagpatuman sa health measures subong nga pandemic. Para kay Castelo, hindi magkabig rason ang palayag sa mga lokal nga opisyal nga nagpabakuna mga ini bilang bulos sa mga healthcare workers nga absent o kung nagpamaliban nga magpabakuna. Ginanunsyo naman ni Treatment Czar Health Undersecretary Leopoldo Vega nga magabato na sang pasyente sa masunod nga bulan ang duha ka modular hospital nga gintukod para sa mga magpositibo sa COVID-19. Suno kay Vega, magabukas ang 110-bed facility sa Quezon Institute para sa moderate kag severe COVID-19 cases umpisa Abril 8 kag ining dumalahan sa Jose Reyes Memorial Medical Center. Dugang pa ni Vega, ginalauman naman nga sa ikatatlo nga semana sa bulan sa Abril, mag-operate sa Batangas ang 44-bed facility nga nahamtang naman sa Batangas Medical Center. Lusot naman sa Pinal, kag ikatatlo nga pagbasa ang hagna para sa pagpatukod sa evacuation centers sa tanan nga syudad kag munisipalidad sa pungsod agon magamit sa panahon sang kalamidad. Sa boto nga 195 pabor, wala sang abstention kag wala man sang na malabag, ginpabako ng House Bill H990 kon an act establishing evacuation centers in every city and municipality. Sa idalam sa hagna nga gin-author ni Quezon 4th District Representative Angelina Helentan, chairperson sa House Committee on Health, malikawan na ang paggamit sa mga eskwelahan kag mga pribado nga pasilidad bilang temporaryong evacuation center kada may bagyo, baha, storm surges, sunog kag outbreak sa mga balatian kaangay sa COVID-19 pandemic. Ang Pilipinas yara sa Pacific Ring of Fire kun kalakip sa mga pungsod nga mas may maka-eksperyensya sa kalamidad kaangay isang bagyo kag dinog kabangdanan nga importante ang pagtukod sa mga evacuation centers agud masiguro ang kaluwasan sa publiko sa panahon sang emerhensya. Sa katapusan nga bahay sa aton Balita National, panugyan ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga tungaon na ang Interagency Task Force. Sa interview sa DZRH, ginpahag ni Cayetano nga masyado nakadako sang problema bangod sa COVID-19 pandemic sa aton nga pungsod. Suno kay Cayetano, masyado man kadamo sang miyembro sang IATF kag mas maayo kung separahon ang grupo nga naka-assign sa planning kang task force nga magaserbi nga implementor. Sa sini nga pamaagi suno kay Cayetano, hindi mabilin ang ekonomiya nga may kadungan nga maayo nga plano kag proactive nga solusyon sa problema. Ginhimong alimbawa sang kongresista ang pagpatindog sa mga infrastruktura sa tourist sites kapag hatag sa pondo sa mga negosyo agud nga ma-retrofit batok sa COVID-19. Puntong yon na Henry, pinaniniwala dapat hatiin na yung IATF. Iba yung implementor sa planning. Masyadong malaki problema at masyadong maraming miyembro ang IATF. So nangyayari day-to-day na problema, month-to-month na problema. So napakahirap na yung magplaplano ng 6 months, 1 year, 5 years. Kung titignan mo, all of our plans now are pre-COVID plans. Even our 2021 budget is not really a COVID budget. It's still an ordinary budget na may konting panglaban sa COVID. Ang kabayan sa payag ni Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano. Ang ato na kapanguna nga Balita International, Balita sa Sports Showbiz, Balita Espesyal, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome. Sakay Keith Robert Hilsinger, good morning dira sa imo sa Germany. Garo ni kay Hilsinger ang apelyido mo. Kung taga, kung lokal na basa. Hilsinger. Duran Candalisa Rivera, good morning man from Pasay City, proud Ilonggo. Sa nanay niya ko no, good morning. Darren, happy birthday sa akong soon-to-be husband. Darren, may soon-to-be husband. Wait, tagali ka balos ang iyang kwan? Sang iyang soon-to-be husband, sino? Nga po na. Sige. Happy birthday to you. Soon-to-be husband. Doon ko ta sa istorya. Makantanda na. Sige. Hector Abonador Ronquillo, shoutout lang sa family Mati kag Ronquillo sa Murcia, no? Raydan Velasco, good morning. Good morning mga kay Milko Malcolm. Sa Milko Malcolm Boys, kay si si Daydi Grace Soke. Daydi Soke, good morning dira sa imo kay Richard Mayang Aga. Jean Buarom, morning man. Adan man, ikabi, Altan. Kay Hector, nabasa mo na. Nabasa ko na. Kay Lolit Atos de Gayo, good morning. Kay Alan Parcon, good morning man. Watching live from Dumaguete City, of course. Yes. Nagatanaw man si Pateres Rigor. Asawa sang manghod. Sang akon sininga cousin. Manang Shelo and Rigor family. Asawa sang Aboso manghod. Rigor family. Dira sa may Sipaway Islands and Carlos. Good Kay, morning. amigo ko Glenn Santa Ana, good morning man, dira sa Bago City. Kag sa kay Maninay Bingbing La Chica, gali, good morning. Good morning. Lipat ko sa kay Maninay kung magtamyaw. Nakalipat ka kong haw? bisa, Di ano naman, may lang wala ko kakalipat sa Pantares family. Dire sa Silay City, kag sa Tangob, and of course, Duran family sa Sumay. Yung mga parinti na mo na. Mga kaparinte yan. Doon parinte yan, ay pataguro ay. Gani man. Kung tanaw ng family, treta siguro, basi aputa kay. Apo sa pinaka-apos tuhod. Lito Dayap, good morning Mandra. Sa imo, no? Sa kay Rose Wenner sa Germany. Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas, no? Kag of course kay amigo na Juan Bol Gallo, good morning. Kag kay Alma, Ma'am Alma Gallo, good morning Yes, dira. good morning. Si Remia Garcia sa Barangay Pahanukoy, Mayong Agaman. May ara ka pa ba? Wala na? Wala pa ka sinulod, Mayo. Wala pa sinulod. Sa liwat sa aton sining mga ka-action, ulat-ulat lang kamo sa mga sense stars ni Daa. I-reserve nyo lang danay kay do nagbisyo. Ginakayo pa ni Sir El Rey. Nagbisyo ang hambal ni Herman Ibanez. Good morning ko no. Watching live. Danogig ko no. Watching live ko no si Herman Ibanez, no? Oh, yes. Sige. Ang isa pagigili nga hapitan mo pangapi kasi Rochelle Evangelista. Sa diin na iya? Dira sa may kwan, Lizares. Ano na da iya? Kapihan eh. Kapihan. Kagano pag idang ina-offer? Ba ano mo ina-offer? Kwan, dagul. Dagul nga soft drinks. May harap pa na ako. Ivy Gatso Tagarda Osido from Candoni. Kay amigo ko Leo Talaban dira sa may La Castellana. Good morning man sa imo. Good morning. Mayor Mai, good morning. Yes, Mayor Mai. Good morning aga dira sa may Banwa sa La Castellana. Kay amigo ko ABC President Ed Pregua sa Isabela. Good morning man sa imo. Kay Benny Baredo, tamya lang advance happy birthday ang utod niya si Elvira Balayo buwas nga adlaw.
watching live from Hong Kong, no? Advance happy birthday, Elvira Balayo. Advance happy birthday man kay Aksyon Eden Aboso. Very advanced. May tomorrow. But tomorrow is another Hindi day. ka malipat sa imong birthday kay may kadungan kaya mo. Nga gahi, what's sila anniversary? Oo, grabe no. Advance happy birthday, President Rodrigo Duterte. But sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 43 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 1 centimo, Hong Kong dollar 6 pesos kag 23 centimo. Sa ato naman yung Balita Entertainment, nagkasulod sa top 10 Best in National Costume ang pambato sa Pilipinas si Samantha Bernardo sa Miss Grand International, kag top 5 naman sa popular votes. Sa payag sa Miss Grand International, 3 magadaog sa Best in National Costume sining nga tuig. Sa balita sa patag sang sports, nagpirma sang kontrata sa si Brandon Rosser sa Team Phoenix para sa 3-on-3 tournament. Si Rosser ay katatlong Filipino foreign player nga nakapirma sang 3-on-3 contract. Samtang duha ka iban pa mo sanday Jason Brickman sang TNT kag Jeremiah Gray sang Meralco. Naibaluan sa PBA eligibility rules ang Filipino foreign players ang kinahanglan magproseso sa mga required nga dokumento gikan sa Bureau of Immigration kag Department of Justice. Madumduman, nag-apply kung tani si Rosser para sa 2021 PBA draft apang wala sini na kompleto ang iya dokumento. Balita Espesyal! Good morning! Good morning sa ating sinima mga listeners sa mga Transistor Radio. Good morning. Yes, good morning. Yes. Una, ako gid Action Boy, ang tanan nga mga taga-barangay Tumuntong dira sa Banawas ng Ibi Magalona. Yes, led by Kapitan Heidi Gina Bendicion. Madam Kapitan Bendicion ang apelido. Bendicion ang apelido. Of course, ang akon sini Maninoy, Captain Joseph Katunina. Very good and pleasant morning. And of course, sa tanan nga taga Ibi Magalona Police Station. Yes. Perfect. Kay Jeanette Dilino, mang agad ra Jean Buarom. Good morning man kag kay Daidy Soke liwat. Kay on air ni siya nako nga pagtamyaw. Oo, kag on air dapat Action Boy na nagapangita gid sila. Nagapamati gid. Good morning ko na kay Baby Dwayne. Hi Baby Dwayne, good morning. Eating breakfast ko no. While eating breakfast. Very good. Doon nagutom ako. Happy birthday ka no kay Tita Jessica Soho. Taro nga pala, Dance. Lily King, good morning man sa London. Kay Sa ulo na ba, no? Ha? Sa ulo mo na yung mga taga-diining ato. Bala ko na iya.
Sige, kay Christ Carrie Paul Javier Tanatan. Good morning, Yes. ma'am. Good morning, man Aksyon Boy, kay Ma'am Gina, kag kay Ma'am Eva dira sa Golden River sa village. And of course, basi magsunggod naman. Kagawad Monico Prudente, kag Tita Mercy dira sa may Barangay Nanunga. Sige. Good morning. Okay na? Ako yan nag-condolence lang ko sa family Lagansoa dira sa Bago City. Ang akong migo ko ginin mo, no? Si Bobby Lagansoa nagtaliwan, I think, kahapon. Oo, kahapon nga adlaw. So, condolence gid sa pamilya Lagansoa. Okay? Go. Okay na, go na. Sige ang ato na should boy nga balita special. Special gini siya. Special instruction boy. Ikaw ibasa sa headline dira. Ito ding headline sa man. Dali abala kay. Ari gani oh. Uyang oras. Kwanta paano mag-flirt with dignity. With dignity. Explain na yung flirt kay basi negative ang ilang. Paano mag-iring-iring. Ang dignity. Ang dignity ati kamay nga daw medyo may composure, gyapon may poise gyapon. Dignidad ka pa. Hindi do ka damak. In short, hindi damak nga iring-iring mo na. Hindi damak daw, hindi bala do ka wholesome. Correct. Sige pang palubag. O kung hindi siya hindi gid siya daw ka bala daw ka athag na gid yang iring-iring ka bala. Do light lang. Do makapaminsan siya, nag-flirt niya sa does he like me? Wow. Or does I like him? Ay, perfect. Do I? Gani, no? Todo na sa English mo ba? Sa una direction boy, kung mag-chat ka ko, no, hindi mo yung pag-istorya, hindi ba lang whole being mo, gid. Puro ikaw na lang yung bangka, bala. Correct. Na, wala na siya labot, yung kung may patay ka da nga koko. Patay ako na. Ang ginagawa problema, ako bala sumubla, kaya nga akon bala nga kuwan. Pumalagko bala sa tingin. Ito, nung nabao. Ano mo yung labot? Bago pala ka mo ganun nag-chat, tapos naglambot ka na sa amo ng point. Sa mga patay ako ka na galambot. Oh, no. Grabe, no? Siyempre, do ka give and take. Dapat Pag-ari galing namin nga, kuwano, kay Turko, may ara man sa mayo mo. Paano ko magpaduding? Paduding? Alam ka na, okay man ang paduding, hindi ba siya ka-negative, kid? Paduding lang. Elementary days ang paduding. Kaya mo, paduding naman. Girly-girly, amo na. Torx, paduding. Torx, paduding. Ay, dali lang kay Anthony Jones Savillo Ceblano. Very good kagabi. Nag-flash report. Handa mo ko na sa birthday silang ni Ma'am Van? Nang gaulat pa ko. Gaulat pa ko. Kalain. Sige na. Damo basta kayo ang pasali ko, Aksyon Ida, ako bahala sa bisita. Oo. Ako bahala mang-invite. Kapag kita pa kami, Ma'am Van, ako may pakaon kami sa bisita. Kung wala bang kahon lang na Aksyon Boy, kaya yun na yan. Wala yes ang food nga edible, kundi mga istorya lang yun siya. Okay? Ang next Aksyon Boy, dapat kung mag-chat ka mo bala, butangan mo man jutay nga emoji, pero not up to the point, kado judge mo nang gwa mo bala. Like for example, kaon ka na, question mark tapos smiley na. Smiley. May smiley na lang. Kaya do ka dry gid Aksyon Boy kung wala sa mga dumawadaan gana. Kaon ka na sa question mark, hindi mo butangan sa mga red heart na do 18 bilog. Grabe naman araw-araw. Amo na totoo nga paduding na ginay. Do ako kung istorya rin. Come corner. Amo na bala. Amo na bala. Naamo na bala na. Ang next Aksyon Boy, kung uy siya gani, kung syempre doon mga bago ka mo na chat. Dito wala pa ka mo, kung wala pa ka mo, nang endearment bala. Uy, tawag niya ka. Uy, amo na. Hindi ka magbalos nga, huy. Huy man, huy. Pwede ka lang ka butang ng erekta nga. Musta adlaw mo? Tapos may smiley. Pwede ka mabutang ay. Dito wala. Tapos kumplito niya naman ng oy. Tapos A, I, A, E, O, U. Amo na lang na dayon. Dito, do wala na dayon pulos ang inyong storyahan. Ang next Aksyon Boy, hindi mo man nang imo kagalingon lang puro. Tinikal ka da. Ano naman siya, mo na siya, dayawo naman siya bala. Uy, kita ko tong post, nando ka gwapo, to si mo. Hindi kay mambal ka bala nga, uy, damo, magamba sa ako, kagwapa, ganyan sa ako.
ilinit. Hindi, ka magsilisa pala sa imo ka, nang, ay ka gwapa sa imo nga profile pic, no? Mamasiling ka din, sabdom sa din, pag ang nag-like sila daw, mga 8,000 guro nag-like sila. Nakita mo lang, malamian pa na siya mag-chat na sa imo. Balya ka na, ano ka palupad si istorya man. Hindi na ko. Niya mo gani na kayo ka mga naglambot na nabla sa 10K ang nag-like sila. Grabe bro. Artista ka, te? Artista ka? Te, amo na ako ng action boy. Ano ka? Si Ann Cortez ka? Si Ann Cortez ka lang guro yung manghod ni Res Cortez. Abi ko si Madam Ann Defensor. Kaya para ako na action, dayawan mo siya kuno para sooner or later, do hapos na comfortable na lang siya bala sa imo. Nan. Yan yung nagwapuan sa glisakon. O, nagwapuan. Gali kay gapaduding. Gapaduding lang siya galiya. Do dala na. Uy, kagwapo, gidya bala sa imo. Tiway kita da. Kagwapo bala sa imo, sa imong impos. Kagwapo bala sa imo. Basi sabto ni kaya paduding ka dahil. Ay, naklay. Agi kaya? Agi ka? Naamo na action boy. Ang next direction boy, ilimit naman ko nung pabebe. Pabebe, nan. Pabebe. Agad pag si Dennis, dapat ganun si mga amuna. Si Dennis, mangkuton mo. Oo. Sige. Paano magpabebe with dignity? Nan, perfect! Si Dennis, yun naman, kutatan eh. Di maliwata sa sugod, medlight na danay. Sige. Karon na lang. Paano magpabebe with dignity? Yeah. Sa atin sining ability special, paano Bebe with dignity. Dila pa lang makadlaw na ko. Ang next action boy, ilimit mo ko ng pag-mention sa iya sa other social media accounts like sa Twitter, sa Facebook. Ara ba lang kung may makita kada nga mga memes, may makita kada nga mga video, may mga lalaki, babae, daga holding hands, tapos i-mention mo sa iya. Ay, raw ka naman mo yan. Amo na bala. At hag na ginaya. Tiyan mo na. Ang next action boy, hindi mo siya pag-i-add dululungan gid bala sa tanan niya social media account. Bag-o na siya na-add sa Facebook. Paghapon-hapon gin-add mo naman sa iyang Instagram. Paghapon gin-add mo naman siya sa iyang Twitter. Paghapon YouTube yan, follow niya pa. Yes. Ako hindi mo ko nakamuna kaya help if billing yung account mo. Ha? Ay, hindi ko kamuna yan kaya FB lang yung account mo. Tiyan mo na siya. Why kuya kay balo kami nagpasalig na di sa akong obra niya ko sa Twitter or Instagram. Hindi mo na nakinanlan. Akay ka budlay ganito doan sa Facebook na Twitter kapag tama na Facebook na dira ka lang. Nagpasalig na di sa akong obra nga. Dira ka lang. Hindi na mainda na. Bali Richard. Ni Dennis, sabi niya, pabebe with feelings. Ano pag damo gini siya na balaan niya mo na? Ang pabebe nga daan. May feelings na. Oo. May feelings na. Pabebe with feelings na. Kung mag-like ako no Action Boys, ang iya bala picture, hindi ka na mag-comment heart. Tama na nga gin-like mo na or gin-heart mo na yung picture, hindi ka na kuno mag-comment heart. O kung mga naliligad, pa to yung tuig nga picture ya, ipang-like mo pagid, kung ipang wrong na, matamaton mo lang. Mga, kuwan lang, mga, ang imo, like, lang real-time like. Real-time like lang. Pero, duga adjust ka na sa Facebook. Kung mag-grow ka na gid gani sa Facebook, doon na sa ulo mo na, that's the time, nga tunan ka namon Twitter, kag Instagram. Perfect. Siguro mga after, butang ta lang 2 years lang. Kay pero di ako kalaw, ay mga balot ka kalima ka to. Basi hindi na nausong Twitter ka ganyan. Apa mangkot kung na cellphone ka. Kay 265 ka na subong eh. Do ka budlay naman na. Ay kaya si Kate Cardones, kasi ulipat ko si Kate Cardones, good morning dira sa inyo, no? Yes. Sige. Ang next action boy, hambal nila, nang likawan ko nung mag-comment, man sa picture, example, makita mo yung picture, like mo na. Hamba ko, di ba, hindi ka mag-comment sa mga heart-heart. Hindi ka pag mag-comment sa, nga ka-cute si Muhaw, nga ka-gwapo si Muhaw, kay Kiss Action Boy, may batasan. Okay lang naman sila kagwapo si mo, lain ko ni butang mo nga, kagwapo, gya. Oo, mo na. May difference, di ba? The difference. Galing Action Boy, may ara, kuno batasan, kuno daan ng mga lalaki, kung may gaamo ni sila, do, mahambal sila nga, do type ya ko niya, tuduhan, tani bla ba, kay... Tirahon. Na, gawain ni Boy Duran. Diin ka kadakpa ng isda. Santa na di nga kadakpa ng isda. Sa ikog eh. Saba. Perfect. Na, gawain ni Action Boy. Siling ko tirahon, tani perting tulok mo sa ako, do akig. Women empowerment. Ang next direction boy, kung maghatag ani sang number,
Hindi mo yung siya, pero may pag i-text siya sa kada oras nga, uy, pag magtama pa, hello, good morning, di ba, mangayo ka number, bisan bayi ka, wala na nasubong yung laki, dapat ka pa ngayon number, ang lang babae ka pa ngayon mo na number. Gali? Oo, na. Tapos pag taganis number, nakuha ko na number ni Crushy, tapos may text, hello, good morning, tapos dugay-dugay, mamaw ka na, kabangon ka na, kapaligo ka na, kakaon ka na, batakan si mo, lalaki action boy, kill ka. Tapos padalaan mo pa sang kwan, padalaan mo pa sang imo nga picture nga woke up like this dayon. Wow, woke up. Siguro doon lang, gwapa ka. Hindi mo na woke up. This mo na pang make up na siya. Ay, wow. Nga woke up like this mo na pang make up siya. Ano gani, beauty is in the eye of the beholder. Kung feeling mo gwapa ka, feeler ka dahil. Bitter lang. Ulata. Base hindi siya gwapahan si mo yan. Tapos effort kita send ang picture. Do karong mambal siya karong inaano ni si Sinsin sa isang picture isa. isa. Mag-send ka picture bilang nga woke up like this, bilang balina ka woke up like this, pulang sungad mo. Gani, woke up. Galam mo ka pa na. May mga ritos. Galam mo ka. Woke up like this. Ano na lang gidayhan kung tulog? Ano na gidayhan kung wala ka na, kung nakapaligo, nakano ka. Goro do tayobo ka. Goro do tayobo ang tsura mo. Maka mo na siguro action boy. Goro do, tsura mo, goro do, ginhaplasan kasang sinchansos. Tapos diri lang wala puti, pa picture ko lilitom di. Tapos pagkitain nyo nga duwa, ay ala. Abi ko bala, day puti ka day. Woke up like this, mo blado kaputi si mo filtered ato gali. Ay hindi sa lighting to sa room. Wow, bongga. Ano niya si Action Boy lang gid ang malakas. Di ano na balya. Siling ni Dennis kay Bia Jonathan. Kay hambal mo ya. Atong hambal mo bala. Yung tirahon na yon. Kasi may prano. Nakadus mo kuno sa harina, hambal ni Ma'am Maria Luisa Melos. Nakadus mo sa harina. Na Tuwa mo na biging ano mo sa bahay, no? Tsura mo blado, hindi mo kaputi, blado, nakadasma ka sa harina. Kalay, no? Kalay, no? Sa diri kay ililito, gapanggitom, kaya taw sa tsura mo puti. Ang next direction boy, likawan ko no nga, na tutukan hugid bala ang picture niya samtang gachat. Kisa di ba kung very crush mo gid yan, ginatutukan mo bing iyang picture. Kay basi ko no, imbes nga ang i-chat mo ano naman? Hindi ko lain ha. Basi ko no, baka kainin mo ako, ang matype mo, instead sang kumain ka na. Matutong magpigil ng hormones. Amo na ako action boy, basi palalain ko na yung matype. So hindi mo na pagpatamaan, katulok yung iyang picture. Kag, of course, action boy. Lastly, iagi mo gid action boy with humor. Amo ginang pinaka-importante. Kay, bisan ano ka kagwapa, o kung kagwapo, kung tanga ka daday. Or boring ka. Or wala pulos ang mga ginapang ano mo da. Mawadaan ginagana action boy. May aragid dyan mga get text or message, mo daw ko wala gid pulos, no? Oo, may aragid dyan. Hindi nga wala pulos, kung daw hindi mapuslan. Hindi gid mapuslan. Tapos out of respect na lang bala, syempre ma-reply ka. Correct. Dasod kung ikaw man, ma-feel mo na mo kung ang pag-reply niya, kung may gana siya sa makipag-chat or makipag-text mo. Oo, yes. Balaan mo na. Bisan so, sa chat lang. So kung nga daw ay sa gana, analyze mo kung daw ay sa gana, hindi na paghalada sang sabad. Pilit mo gid hindi pag ipilit ang mga bagay-bagay nga wala na dapat ginapilit. Text sabi no. Good morning. I'm happy nakita na kita kapon, nakilala na kita kana mo to tapos sabton nga okay. Tapos supunan mo naman dahil nga kabalo mo. Tapos K na lang. Tapos kabalo yun. Ang ending mo na lang ni. Hindi na maghalay sige. Hindi na magpilit. Kabudlay. Kabudlay mo na action boy. Kung ipilit mo mga bagay-bagay na. Kung gani pagka basib na. Tapos kung mag-amor gani na, para nga magsabat sa imo. O hindi na kita magsabat at mga sadan nga, basi may extra ka na. Ano? Basi may extra ka na. Extra nga, ano? May extra ka na, mo laman. Ako ginanglain. Kay kabalok action boy, dalon na lang mga chat-chat ha. Kay, kamusta na is the new mulam ko mi kwarta. Kay gets ka, wala ka balaga pamati. Dali lang kayo, may tanaw pa ko sigla ano to. Ano to yung bako be? Kamusta ka is the new hulma ko mi kwarta. Especially kung mga 3 years, 5 years na kamuha sa text sa imo. Pag text siya kumusta na,
Kamusta ka? Hindi na. Kamusta ka? Ikaw ba'y walang pinag-iba? Oh, perfect! Di ba doon ano mo na, no? Peace mo na. Singing. Masterpiece. Masterpiece. Thank you kay Regent Tan Villalon. Greet you ko advance. Happy birthday. Yes. Ang bali Anthony Jones. Ang bali, wag ipilit. Masasaktan ka lang. Charot. Si R.R. Montua rin yun. Nagangalan. Si Pangga R.R. Hinyo na siya. Ay nga, ahaw. Ang buta? May pangga. Ay, kasi yan I'm nag-program looking for guro. another. Sa programa yan nag-guro sa Facebook. Ha? Sa Facebook. Sige. Edmard Niogan, good morning man. Nakarelate din siya kuno. Ambal ni siya si Kate. Din ka nakarelate. Sa Sa pabebe. tanan sa pabebe. Kumusta ka? Oo. Kumusta na? Kamusta ka? Pangagaw, greet ya si Pangga R.R. Hinyo. Ganun, Ara na, oo. nag-greet ka na. Thank you so much. Okay. Sige, okay ka na? Okay na ko. Tindog ka na kayo para makita lang yung mga full... Ay, hindi ko katiyog. Tindog dapat. Effort ko ito. Kalain. Ayaw mo na namiyan kasi mo kayo lintuon kaya. Ganin, no? Mas kandiin lang actually. Bala ako di ko dalon ni Action Boy. Mapuslan ko dalon. So, dalaan nyo ko. Sige, advance happy birthday lang na, Liwat. Thank you, Liwat. Kaya go tayo magkita na sa birthday mo na eh. Yes. Ay, invited ko. Hindi ka to invited yan. Kabalo ka nagit ba lang ako, gina-invite ko gulingon ko. Oy, sino nagkapanawag? Amigo ko, Glenn Kalma ka dali, amigo. Kaya tapuson ko lang na eh. Liwat, sa tanan nga taga-barangay, Tumuntong, Banwas ang Ibi Magalona. Salamat. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.